No õhupalle teeme. Mis te nendega, kus te need viskate või kuhu need lendavad? No nad jäävad vist sinna rippuma. Aga sellist asja näiteks ei ole, et kuskil mäng lõpeb ära ja siis kõik õhku ja need edasi. Hetkel ei ole sellist plaani, aga kes teab, mis mängu jooksul tuleb. Mis tulemusega mäng lõpeb? Ma arvan, et see jääb sinna 82-76 meile.